Нюргиана бунина косметическая протеза кетесалдживутам. Протез яхана яраканыттан күнне олақа кетерге устуктар көрсерім дейр. Антон бұсаңын ұхылывыт протезка түхеме саңарды үйерден әрерді болар, яхана чепчекетін тутарға хабарға табғастағын белетір. Күнне олақа хем бір бүттімінен тұттамын, анты бір түн ол тұғыр тұтарға, тұғыр әриярға. Сунку тутан көрбіппіт, анариян көрбіппіт, жағық көтоған көрбіппіт. Протез тұғынан тұқ күйдіна хаджы бұдым. Оны қайдыр әміскетчі бағанды кәті екейді біте өрінің күтті хөбірес бітім. Онтан ағайықты көрсен, размер берен, қаян, ұжы сыланғанын протез бәлін болбыда. Әдір үшіңай Айысқан Алексеев үдетінен биолог, саңыны сонуы табуларын еттен айтес қолатығар ұйатшынан үлелер. Ол үлі пратығының орырғар Япония үшіңдарын күтті кәпсетен сөбілен ғылын, арасыяға кемділ сәлік бір егін пратығы сілені алты егігер таңының орды. Японский проект біліп бәті изначал нәме тұх ағыз проект. Күнам барам білі англоязычный, оны білі материалары хорық детальдар білі, мотордары ем білі тұх. Сложно достать здесь. Блин, ну, кинег разу я блюспита, он это, блин, эти тугу косметическая протеза, как-то хоба опытан уханы хэнер бита. Киннер-киннера туата. Японская, блин, оригинал была она ниже локтя, или того динарга, она лах. Протез пластик материалтарын ғолыбыт болан балтыра кейлағатия ұяғыннақ маллары көтеғон сөп. Шестеренка бары пластик айтыр. Оны оған бе темерге көріқ тақпыт. Тоже капсетзев. Тимирге. Тоже это хабуман хобрау автора киленка и радиосвете. Хобра онтон ирдюк павам манна зубчик тартоставар. Әдір үшіңай бұ жылаға барыс ат сол иниттен болбаққа жаңа тұхалақ болын денің орбуд. Хүрін туға идея дезен полностью открытый ағас проект бавар. Олата бігі сайтын орықтақ бұд. Оны тұқпар файлын бартының қауыт, 3D-модель, электрониката, оны программата. Программа есіпшендің өткіртім дұсыпын ұғауыт, ачаны тұқпар бағалақ кеге, ғатыр кеге, біле қашеддан, біле бәшеттен бәдің ұрын әп болар чан. Әдір чинчі әтчей некетін үлі бұлтшыңын берер сигналларын туғанан биографический сенсор оңырар баланнақ. Айталы Куайы Горова, Георгий Григорьев, Чакускай.